Ada yang berbeda darinya, yang tak pernah terbayangkan sebelumnya. Menarik diriku hingga waktu terasa berhenti berputar. Kamu adalah sosok yang selalu aku inginkan. Yang dinanti telah tiba. Yamaha YZF R15 Baby R6, motorsport impian, simbol kebanggaan yang penuh gaya. Dengan DNA R-Series, YZF R15 tampil dengan desain racing yang sporty, dilengkapi juga dengan fairing dual layer yang aerodinamis. Lampu depan ganda berkarakter khas R-Series dengan fitur automatic headlight on. Lampu belakang modern berteknologi LED dengan desain runcing yang menjadi pelopor di kelasnya. Cover pelindung knalpot dengan motif karbon dan emblem yang berkualitas. Desain jok terpisah khas motor super sport. Speedometer sporty, digital analog menghadirkan indikator yang lengkap dan multifungsi. Kunci utama dengan key shutter dan anak kunci laser cut menjamin keamanan maksimal. Yamaha YZF R15 dengan handling terbaik. Dengan konstruksi delta box yang kokoh, mengadopsi teknologi MotoGP Yamaha, stabil di kecepatan tinggi. Velg dengan desain palang 5, kuat dan ringan. Dibalut dengan ban tubeless tapak lebar dan double disc brake untuk pengereman optimal. Rear arm berdimensi besar dan kokoh dengan bahan aluminium ringan pertama di Indonesia. Jarak sumbu lebih panjang 35 mm dari kompetitor, menjadikan pengendalian lebih stabil, terutama saat menikung cepat. Pengendalian terbaik dengan stang racing, menyajikan posisi berkendara ala motor super sport. Suspensi monocross yang menjamin kenyamanan berkendara dengan warna cerah yang sporty. Yamaha YZF R15 dengan mesin 150cc, bertenaga dan responsif dengan transmisi 6 speed, dilengkapi sistem injeksi yang diperbarui, oksigen sensor, serta forged piston dan diasil silinder. 3 kali lebih awet, 3 kali lebih kuat, dan 3 kali lebih ringan. Low friction technology dengan roller rocker arm, minim gesekan, membuat suara mesin lebih halus. Dengan sistem pendingin radiator, menjadikan temperatur mesin stabil dan performa mesin maksimal. Berkendara lebih aman dengan lean angle sensor yang akan membuat mesin berhenti otomatis jika motor berada lebih dari sudut 65 derajat. Yamaha YZF R15 hadir dengan 3 varian warna: Racing Blue, Midnight Black, dan Supernova Red. Yamaha YZF R15, motorsport yang penuh gaya, melaju cepat di segala medan, tampil keren di segala situasi. Didukung R-Shop Yamaha yang siap melayani R-Series Anda. Dengan garansi mesin 3 tahun, garansi diasil silinder dan forged piston 5 tahun, garansi kelistrikan 2 tahun. Ada masa yang tak akan terlupakan saat aku dan kamu
Kita berpetualang menembus waktu. Untuk saat-saat indah bersamamu. Berbagi cerita, mencetak makna hari. Tak pernah berhenti untuk mengagumi. Hidup layakkan jiwa muda kita.